Сын деміз осындағы келіп жатқаны барша туыстарымызды бүгінгі тойымыздың төріне шақыратын боламыз. Рис, бірегі, әдейін. Рис, әдейін. Бірегі, рис. Ал бәрекелді. Жандос Гүлейімден болса бүгінгі жастар тойын бастайық. Қымбатты ағайындар, отырып жайғасайық. Осындағы барша келіп жатқан әулетіміздің туыстарын тойымыздың төріне шақыратын боламыз. Жандос Гүлейімден болса бүгінгі жастар тойын бастайық. Ал бәрекелді, Жандос Гүлейім дайын болса бүгінгі жастар тойын бастайық. Ал қымбатты ағайындар отырып жайғасамыз.
Ал кымбатты агайын, бүгүнкү тоюмузду баштайык, ортамызды ашайык, кеттик. Алыстан алты жасар бала келгенде, алпыстағы қариясы аттан түсіп сәлем берген тектенің ұлпақтары, ассалаумағалейкім, той құтты болсын! Жаман аңшы теке атқан жеріне үш рет келеді деген сөз бар, мен жаман емес шығармын, өйткені осы әулеттің тойына осының менен бірінші рет келіп тұрмын. Шөмекейдің баласы Болатбек туысқанның келтеп, қаттырақ-қаттырақ қол соп қошеметтеп қойы қымбатты ағайын, той құтты болсын! Ассаламу ғалекім, арыма ағдидарлы ағайын! Ассаламу ғалекім, қадірі қан ұлындай қариялар! Ассаламу ғалекім, бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербеткен, ақ жаулықты, алтын құрсақты аналар, Алла деп баршаңызға сәлем бердім. Дәретсіз қара жерді баспаған ел, баршаңызға бір Алла разы болсын. Бүгінгі Марат әкемізбен Күмісай анамыздың шаңырағына қаптаған ел, той құтты болсын ағайын. Ал енші қымбатты қонақтар, ерінбесек орнымыздан тұрайық, есікке қарай басымызды бұрайық, ортамызға бүгінгі тойымыздың басы кейіпкерлер болған Жандос пен Гүләйімді әсем әуенмен алаңға қарсы алайық, там санайық, әлемге жар салайық, қымбатты ағайын, ал кет. Жандос, Гүләйім, кет. Шау! Күшін әлбилет, екі жастың табыстырған жүрегін. Жастық жалын асыл арман ақ ниет, бақыт сыйлап осын өтті гүлдерін. Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер. Шашу байла шат күліңдер, шат күліңдер. Ән салайық би білейік, би білейік. Шарықтасын шатты күндер, шатты күндер. Қатанып бола шаққа өмірге Текті бүгін ордамызға отауын Қуаныш пен шаттық орнап көңілге Тойламаққа келді бүгін көп қауын Той үстінде тәтті күндер, тәтті күндер Шашу байлар шат көліңдер, шат көліңдер Ән салайық би білейік, би білейік Шарықтасын шаттық күндер, шаттық күндер Ай, бәрекелді рахмет. Ал қошемет қайда қымбатты ғайындар, той құтты болсын табын қоңыраулы. Бір Алласы бар, екі дүниесі бар, үш жүзі бар, төрт құбыласы бар, бес парызы бар, алты алашы бар, жеті қазынасы бар, сегіз серісі бар, тоғыз құмалағы бар, он шақты ұлы бар, он шақты қызы бар. Мақалымен мән беретін, сақалымен сән беретін. Алтын қасықтай ұл тәрбиелеген, күміс қасықтай қыз тәрбиелеген, көкірегі бұлаққа айналған, құшағы жұмаққа айналған, шаңырағы аталы болған, дастарханы баталы болған, енші қымбатты ағайын ортамызға, осы тойымыздың аса қадірменді қонақтары, Мәрияатты апамызды, Нәбері апамызды, әулетіміздің асқар төде әкесі мен анасы Марат әкемізбен Күмісай анамызды, Әлішер Рәшитті ортамызға қарсы алайық, Гүлмара құдағиды, Әділхан ағамызды, Гүлбахар құдағиды, Гүлсара апамызды ортамызға қол соғып қошеметтеп қарсы алайық, өкіл әкесі мен анасы Талғат мырза, Жадыра жеңшемізді
қарсы алайық қымбатты ағайын. Ал қуаныштарың құтты болсын ағайын. Кеттік. Ал келіңіздер. Әділхан ағамыз қайда? Гүлмара апамызды, Гүлбахар құдағи, Гүлсара апамызды, Мәри апа, Нәбир апамызды, Марат әкемізді, Күмісай анамызды, Әлішер Рәшитті, Талғат Жадыраны ортамызды қарсалай қымбатты ағайындары. Ал қуаныштарың құтты болсын дейміз. Келіңіз. Саулық айтқан қауымға, той басалды ауылда, Апа бей қайда? Рәшітіға білейміз. Әйбер апа берейім сәне кей! Үлдей жайнап ажарың, таусылмасын базарың, әзілдері жарасқан бөлелермен башаның. Тойын тойға ұласын, салған әрін қырасын. Рахмет ағайындар. Кереметті бей болды ағайын. Ал тілектерді әрмен қара жалғастырайық. Бұл тойға туыс келмей жат келсім бе? Дөбірлі талай тойлар қаптесім де. Ағытсын шын жүректің ақ тілегін. Енші қымбатты ағайын ортамызға олаға тілек кесегіне әулетіміздің жаңа құдалары бар Гүлмара апамыздан тілектерді әрмен қарай жалғастырайық. Бүгінгі қуаныштарың құтты болсын, ал тойларың тойғыласын. Гүлмара апа қайсыңыз? Ортаға келеміз құдағи. Гүлбахар құдағи қайда? Екі апа ортаға келеміз, тілектерді әрі қарай жалғастырамыз. Құрматлы, ұзақ яқыннан келген мехмалар. Мені бүгін қызым Гүләйім білен, баламыз жандасты бақ тойға еғілген екеніміз. Екеласы бақлы бұлсын, қошқаны білен қоша қарысын, шыланы қызықларыны көріш насып қысын. Екеласыға бақ тілеймар. Хәмәне үйдәшіне яқшы күллер бұлсын. Мана екеласыны бүгін бақ тойыны көріп отырыпмыз. Ендігі елі құда хақласа, бешік тойларда хамамыз бірге отырыш насып қылай вірсін. Ата-анасын алды да халал қызымат қысын. Мені енді қызым, Гүләйім, мана Гүмісайға тапшыр яқман. Гүләйім, сен үші ата-анайын бұлсын. Мені қымаген яқшылықларыңны, қызматларыңны, шы ата-анайға қылыш насып қылай вірсін. Оларыны үләйім шоғыз, меннанам көрі, шо екеласыны қызы болып, өміріңні ақырға чашыланы, қызмат қылышыларыны, қызматыларыны қылыш насып қылай вірсін. Мана жандас білен құша қарып, құда хақылысы, бешекларыңні чайқаш күмсайға насып қылай вірсін. Қапасы еуғайды, торысы көңнен бұзылып кетті. Мана... Марат білен Гүмісайны жандай қызы болып, шыны өз қызыдай болып, шыланы көңіні тапып, шы көчаларыны кімсен, шы Гүмісай білен Маратны қызы деген абырылар әптеп бер қызым. Шы жандасы екөңіні өмір яшың ұзақ болсын, чынар өмірдік үл өмір тілеймен. Құда хақыласа анар тұқымыдай, фарзатларың көп болсын. Шыларына хамасыны қызықларыны көріш, құдағай, құда білен біздерге хам, бізіні семейімізге хам, шыларыны көрішлер бізге ем насып қылай вірсін. Екі оңы, чынар өмірдік өмір, ең ұзақ өмір тілап, қоша қарышларыңны тілап қаламан балам. Рахмат сілеге. Сіңлім Гүләйім, көбалам жандос. Бақытлы болыңлар, тойларыңыз құтлы бола берсін. Қосқаның менің қоса қарып, Құдайым өбірлі, шүбірлі болып, ата еліңе қызметін бұйырып, ең бақытлы семейлардан болың. Құдайым ендігі жылдар бесік тойларға келіп отырғаймыз. Тойлар тойларға оласа берсін. Қошеметті қой, қымбатты ағайындар. Ағалар, тойымызды бастай келдік, жақсы мен жаманыңды қоспай келдік. Осы той бізге лайық дегеннен соң, халқымыз рұқсат болса, бастай келдік. Бай мен бай құда болса, арасына жорға жүрет дейді. Кедей менен кедей құда болса, арасынан дорба жүрет дейді. Бай мен кедей құда болса, ілінсіз дорға жүрет дейді. Ал екі жақсы құда болса, сағынышы мәңгі жүрет. Құда мың жылдық болсын ортамызға. Әділхан ағамыздан тілектерді әрі қарай жалғастырайық.
Assalamu alaykum, hurmatli toyga jinalan qalayiq. Miniki bugun qarindasim Gulayim, kuyi bolam Jandostning baxt toyiga jinalib o'tirmiz. Miniki jana anamiz Ajbam shaxslik bildirdi. Sog'on qo'shilgan holda ikkovini men de baxtlimin. Umr jaslar uzoq bo'lsin, qo'shilgan men qo'sog'arsin, ubirli shubirli bo'lsin. Kelishakda ulkan shaharaq iyilari bo'lib yetilsin. Xizmatlari ikki yoqqa da teng deb bo'lib, oq yuzli abroylar, nihoyat shaharaq bo'lib ulug'zlar ko'p bo'lsin. Яны өлмәтте тойлар оң болсын, бақытлы болыңдар. Ал бақытты болсын дейді Тазақтың лирикалық ақыны Мұқағали Мақатаев бір сөзінде былай деп еді. Адамда бақытты өмір болмайды екен, тек қана бақытты сәттері болады. Сол сияқты бүгінгі Жандоспен Гүлайымның сол бақытты сәттері көп болсын ортамызға. Гүл сарапамызды қарсы алайық, тілектерді әрмен қарай жалғастырайық. Қуаныштарың құтты болсын, тойларыңыз тойғыласын. Міне, сіңілім Гүлайым, күйеу балам Жандос, бақытты ойына жиналып отырған екеміз, бақытлы болың, өбірлі шүбірлі болың, ата-анаңызға адал қызмет етің, екі жаққа қызметлерің теңдей бұйырғай, ата-анаңыздың алдында ойнап күліп, жақсы болып жүре берің, не дейміз, тойларың тойласа боласын. Ай, рахмет, Баратаға қуанышыңыз құтты болсын. Иә, осы Гүлайым келініміздің қызметі қалай, жақсы ма? Жақсы. Қошеметті қойып. Күмісай апа, келінің тәрбиесі қалай? Жақсы. Иә. Кімнің тәрбиесі? Анасының. Дұрыс ағайын. Иә, баяғыда қазақтың ақыны Абай Құнанбаев Машқыр Жүсіпке сұрақ қойыпты. Жүсіпке, сен Машқыр болсаң саған үш сұрақ қояйын, жауап бересің деп. Қандай сұрағыңсыз Жүсіпке? Сенің құдайың қайда, тозағың қайда, жұмаң қайда десе, хәкім Абай, сенің құдайыңды білмеймін, менің құдайым жүрегімде. Жаман әйел қайда болса, тозақ сол жақта, жақсы әйел қайда болса, жұмақ та сол жақтан деген. Сол сияқты Жандос қолындағы жұмаң құтты болсын. Сендерге әрдайым орын бар, ақ отау төрінде қоныңдар, ақ тілек батамыз мінекей, бақытты болыңдар, болыңдар ағайын. Кейбіреу айналаға алаңдайды, кейбіреу іздеп табар сараңбайды. Жұрттың бары Марат әкемізбен Күмісай анамыздың тойына келсең, шапалақ ұрмайды деп жамандайды. Жамандағандар жамандасын, жұрттың бары осы тойды көре алмайды. Өйткені ешбір халық сендер құсап, тілектерге құлақтарын сала алмайды. Өйткені ешбір халық сендер құсап, ән салғанда шапалақ соға алмайды. Дүниені төрт айланып келсең дағы табын қоңырлардың тойындай болмайды ағайын. Қуаныштарың құтты болсын ағайын. Ал тілектерді әрмен қарай жалғастырайық ортамызға. Мәри апамыз бен Нәбер апа тілектерді әрі қарай жалғастырайық. Келіңіз. Құрметті қонақтар, құрметті құда-құдағайлар, ағайындер, бауырлар, қоңысы қобалар, апалар, сіңілдер. Бүгін мінекей біздің бауырымыз Марат інімнің шаңырағында Күмісай келінменен үлкен той. Жандос інімнің бүгін отау құрбатыр, құдайым осы құрбатқан отауы берік боғай, керегесі кең боғай, терезесі тең боғай. Қосағымен қосағы қарып түбі бір болып шақасы мың боғай. Құдайым Марат бауырым менен Күмісай келінім ақтық сүйіп, шаулық сүйіп, ақ шашты ана болып, сары тісті ата болғай. Бауырыма қызметтері бұйырғай, тойымыз тойға ласқай, бәріңізге рахмет, жақсы отырып билеп, жақсы демалыңдар. Естіңдер ғой. Иә, бүгінгі тойымыз сағат 10-ға дейін болады дейді ғой. Иә, 10-нан бұрын қайтқан қонақтарға Марат әкеміз 1 миллион шыра салады ағайындар. Ешкім ешқайда қайтпайық, бүгінгі тойымызға жақтылап тұрып, біз болып, сіз болып ассалсай қамбатты ағайын ортамызға. Осы тойымыздың аса қадірменді қонағы Нәбер анамыздан бір кереметті тілектерді әрі қарай жалғастырамыз. Жақсы, не тойға келіп отқан тойшы қауым, ағайын туғандар, құда-құдағайлар, қош келіпсіңдер. Мына менің бауырым Марат, келінім Күмісай. Неше күннен бері тойдың болғанынан болады қызық дейді ғой. Осы жерде жүрміз, құдайымына Жандос інімменен.
Gülayim kelinim baxtlı bolsun, baxtlı dövletli kelin bolsun, öbürlü şübürlü bolsun. Eki jaqqa kızmeti teñdey buyursun, Xudayım. Endigi jılı әллә тойында да келіп, бәрімізді төрт көз түгел той тойлап жүре бергейміз. Құтты болсын, той жақсы тарқасын, мошни боп шалқып тойлаңдар. Ой, керемет. Апа, бүгін қуаншықты болсын. Осындай тойлар елімізде көп болсын ба? Әумейн, бола берсін. Қошемет қайдағай. Найбер апа, бесік тойлар бес рет болсын ба? Болсын. О, Шілдехана жеті рет болсын ба? Болсын. Сүндет тойлар сегіз рет болсын ба? Ауа. Тысау кесер тоғыз рет болсын ба? Тоғыз емес, Құдайдың бергенше болсын. О, келіншектер декі рет болсын ба? Егіз-егіз парзанларының көріш насып қысын. О, роддом Ошетке толсын ба? Толсын, браштар жаңағы не, ойбайына шашуларын алып, шалқып жүрсін. Ой, бәрекелді. Ал, Марат аға, қорамызда қой бар ма? Бар. Алда батыр. Бар ма? Жоқ, жоқ. Жоқ дейді. Бар ғой негізі. Сол қойларымыз семіз болсын аға. Құдай қаласын, емереміз егіз болсын. Шөбереміз сегіз болсын. Біреу ұл болсын, біреу қыз болсын. Қораңыздан қой кетпесін. Есіңізден той кетпесін, отбасыңыздан ананың әлдейімен сол сәйбелердің қуаныш кетпесін. Ал Марат аға, ортаға шығамыз тілектерді әрмен қарай жалғастырайық. Той құтты болсын аға. Ағайын туысқандар, мына біздің балам мен келінім бақыт тойына бердіңіз. Мына құдалар әмеңізге, әмеңізге рахмет. Қызым, балам бақытты бол, семьяларда жақсы күндер болсын, әмеңіздің үйінде жақсы күн той болғай. Атаң болған қандай жақсы көзі қойыл күненің, әжең болған қандай жақсы құртпенен май жегенің, әкең болған қандай жақсы сүйенерің сенерің, анаң болған қандай жақсы орындалар дегенің. Ортамызға жан достың бесігін тербеткен түн ұйқысын төрт бөлген әулетіміздің аяулы анасы Күмісай анамыздың тілектерді әрмен қарай жалғастырайық. Ассаламу алейкум, құрметлі қонақтар. Міне біздің шаңырағымызда бір ең бақытлы баламның тойы болып атқан екен. Осы балдарымыз бақытты болсын, өніп өссін. Екі жаққа қызметтері теңдей бұйырып, өбірлі шүбірлі болып, ұсылардың қызықтарын көру бәршемізге несеп етсін. Ұсылардың еш жамандығын көрмейік. Ұсылар бақытты болсын. Ал рахмет. Анысы бардың тынысы бар дейді. Ағасы бардың жағасы бар дейді. Ортамызға Марат ағамыздың туыстары Рашид ағамыз бен Әлішер аға ортаға шығайық. Ал тілектерді әрмен қарай жалғастырайық. Келіңіз. Ассаламу алейкум, міне қонақтар, бауырлар, туысқандар. Құдайым, міне туысқаным ағамның мына баласы жандостың келініміздің жақсы ниетіне жиналып отқан екенбіз. Құдайым, осылар бақытты болсын, той тойға ұласын. Рахмет барлықтарыңызға осындай жиналып, менің ағам қуанышын бөлісіп отқандарыңа. Барлықтарыңызға рахмет. Туысқандарымыз аман болсын, бауырларыңыз бекем болсын. Құдайым, тойларыңыз тойға ұласын. Інім, бақытты бол келінмен бірге. Міне әніміздің тойына міне бәріміз қонақтар жиналып отқан екен. Мына екі жас бақытты болсын. Мына қонақтарға, құдаларға, құдағайларға бәріне рахмет. Өмір жастар ұзақ болсын. Құдайым осындай тойлар көп болсын. Бәріңізге той көп болсын. Рахмет, жандос, бақытты бол. Әй, бәрекелді. Не деген қошемет ағайындар, ортамызға осы тойымыздың асы қадірменді қонақтары Талғат ағамыз қайда? Жадыра жеңшеміз қайда ағайындар? Барыма екі жасының өкіл әкесі мен анасы Талғат ағамыз. Маэстро музыка жалғастырайық, ортамызға билеп шығамыз қанекей. Талғат көке, жадыра жеңше, би қайда? Той құтты болсын. Әне, шап! Келі Маңғыстаудан келген қонақтар. Қазынасын тойға
жиған қалқамай. Талғат мырза, жадыра жеңше келіңіз. Өтсе тағы қилы-қилы түрлі талдыр замандар ай. Қазақ қана өзгертпейді базғалтын ай. Ал қымбатты ағайындар, тілектерді әрмен қарай жалғастырайық. Ортамызға осы тойымыздың аса қадірменді қонақтары сонау киелі Маңғыстаудан келген Талғат мырза, жадыра жеңше тілектерді әрмен қарай жалғастырамыз. Ал жастар бақытты болсын, балам мен қызым бақытты болсын, келсек той деп білейік, өмір жасы ұзақ болсын, ата-анасының алдында адал қызмет етпесін, той оң болсын. Кеш жарық, құрметті тойшы қауымдар, баламыз бен қызымыздың бүгінгі себепші болып тұрған тойға, екі жас бақытты болсын, құрып жатқан ақ отаулары биік, керегесі кең, терезесі тең болсын, екі жасқа теңдей қызметтері бұйырсын. Бақыт толсын екі жас. Иә, қуаншықты болсын апа. Баяғыда бір әкеміз қартайған шағында балдарына былай деп әңгіме айтқан ғой. Ей балдарым, мен өмірге төрт асылмен келіп едім, бірақ қазір оның бірі де қалған жоқ. Көрмейтінді көздерім асыл еді, ол да нашарлады. Есімейтінді есітін құлақтарым асыл еді, ол да керең болды. Маржандай тістерім асыл еді, ол да қартайған шағымда түсе бастады. Енді менің қартаймайтын бір асылым бар, ол менің көңілім депті. Әке, ана, көңіл қартаймасын, қуаныштарың құтты болсын. Ал алтын сақина ма? Алтын сақина. Алтында тас, таста тас. Алтындай болмас, басқа тас, алтынға алтын қосылса, бірін-бірін тастамас. Осы жандос пен Гүлайым осы алтын сияқты бірін-бірін тастамайтын жандар болсын. Бір кереметті би болсын, көңілді көтерейік, билеп барайық. Ал, Наберапа бастап береміз биімізді. Әділхан аға, билеңіз. Жадыра жеңше, Талғат мырза. Ал кеттік екен. Жатауға сәуле шашылды. Соғымдар, ау таудың есік ашылды. Нан-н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 ан
Шыркын алға сықты Кешегі бала Міне тұр қара Жаң өмірге қадам басыпты Ал, қымбатты ағайындар, бүгінгі тойымызды YouTube желісінде тікелей эфирде көрсеңіздер болады. Қымбатты ағайындар, бүгінгі қызметтеріңізде Жеңіс Синема оператор жігіттері дайын. Қымбатты ағайын, бүгінгі тойымызды тікелей эфирде YouTube желісінде көрсеңіздер болады. Қымбатты ағайын, ал Томарис мейрамханасының жігіттері дайын болса, торттарымыз дайын болса, дайындаймыз қымбатты ағайын. Ал ортамында шайық, әндерімізді әрі қарай жалғастырайық қымбатты ағайын. Той құтты бол! Үнсіз ұлысып, шықтаса ұшып, Ауытауға келіп қолымдар Қанатын талмай, қияға самғай Бір-біріңе серік болымдар Болсын жүрегің, ана тілегің Әр қашанда ақтай біліңдер Араларыңда адал махаббат Хаяландар сақтай біліңдер Хей жарандар, қол соғыңдар Жаңатауға сәуле шашылдар Хей болымдар, қол соңдар Ауытаудың есік ашылды Хей жарандар, қол соңдар Ал Томарис мейрамханасының суретшілері дайын болса Фотоға түсеміз Ал барлық қонақтар ортаға жиыламыз Маратаға тұрамыз Фотоға түсейікші, уақытымыз алмай Рештаға келіңіздер Томарис мейрамханасының жігіттері дайын болса, бүгінгі қызметтеріңізде
Жеңіс синема оператор жігіттері дайын ағайындар, ал Томарис мейрамханасының официанттары дайын болса, екі жастың тойына арнайы дайындалған тойымыздың тәтті тағамы торт күші рәсімін бастайық, қымбатты ағайын. Ауытауға келіп қолымдар Қанатын талмай, қияға самғай Бір-біріңе серік болымдар Досын жүрегін, ана тілегін Әр қашанда ақтай біліндер Араларында адал махаббат Хаяландар сақтай біліндер Хей жарандар, қол соғындар Жаңа тауға сәуі шашылды Хей болымдар қол соңдар Ағытаудың есігі ашылды Хей жарандар қол соңдар Жаңа тауға сәуле шашылды Ал бәрекелді қымбатты ғайындар, отырып жайғасайық ортамызда тек қана жандос пен Гүлайым қалсын. Томарис мейрамханасының жігіттері дайын болса, екі жастың тойына арнайы дайындалған тойымыздың тәтті тағамы торт күсе рәсімін бастайық. Ал қонақтар отырып жайғасайық ортамызды ашайық. Ал әндеріміз жалғастырайық әліш. Сезімнің бірдей дәмін татып, өзіңді аңсап өткізгенде уақыт, сөздеріңмен айта алмаған сырды, көздеріңмен ұғыну бір бақыт. Сені сүйдім сенсіз ғұмыр мәнсіз, сен барыңда жүрем мен де қамсыз. 7 миллиард адамы бар жерде, жүрегімді мекендеген жансыз. Ал жан досың достар қошемет қайда. Жансыз көздеріңді көрген кезде көлген мен ештеңе ойламай екі жастың тойына арнайы дайындалған тойымыздың тәтті тағамы ағайындар ал жандос келіңіз ортамызға жәке ортаға шығайық қуанышың құтты болсын жәке саған сұрағым бар маған айтшы альпинист пен әйелдің айырмашылығы неде? А, білмеймі. Білмедіңіз. Альпинист пен әйелдің айырмашылығы неде? Ойлан. Альпинист тауға мінеді дейді ғой. Дұрыс па? Дұрыс. Әйелші. Әйел басына мінеді. Дұрыс қой. Айырмашылығы көп, жандос. Альпинист тауға мінеді. Қайтып түседі. Әйел адам басқа мінгеннен кейін. Түспейді ғой. Қошеметті қой, қымбатты ағайын. Иә. Кез келген ата-ана баласының алдында үш ақ қарызы бар. Бірінші қарызы баласының анасын дұрыс жерін таңдау. Екінші қарызы баласына дұрыс есім қою, үшінші қарызыл әрине балаға деген тәрбие. Жандос осы Марат әкеміз Күмісай анамызды дұрыс жерін таңдағанына ризасың ба? Ризамын. Қошеметті қоя қымбатты ғайын. Ал екінші қарызы Жандос деп есім қойғанына ризасың ба? Ризамын.
Үшінші қарыз бұл әрине балаға деген тәрбие. Осы әкең манасының тәрбиесіне ризасың ба? Ризамын. Қошемет деп қояйық қымбатты ағайын. Жәке тағы да сұрағым бар саған. Таң ертен ұйықтан сағат 5-те тұрасың. Бірінші болып кімді сүйесің? Екінші болып кімді сүйесің? Бірінші? Әкем. Әкемді сүйем дейді ағайын. Дұрыс қой. Екінші? Анамды. Анамды, иә ағайын. Жаратқан Тәңірім айтқан деген бендесіне, бендем ұйқыдан тұрған кезде әрқашанда әкеңнің екі көзінен сүйсең, анаңның маңдайынан сүйсең, Алла Тағала саған қажылықтың екі сауын беремін деген. Сол сияқты ағайын, жастар бақытты болсын, махаббаттары баянды болсын. Бүгінгі тортымызды бірінші әрине жанұямыздың жаңа отағасы, әулеттің болашақ әкесі Жандос бірінші сізден бастайық. Қошемет деп қояйық қымбатты ағайын. Жәке кет. Бастаңыз, нақ тұрмыз. Келін асықпай тұр. Әулеттің ақмаралдай келіні Гүлайым келін. Жандос қалай екен? Тәтті. Тәтті. Өмірлерінің осындай торттай тәтті болсын деп екі жастың құрметтеріне тағы да бір қол соғып қошеметтеп қояйық қымбаттаған. Жандос Гүлайым отырып жайғасайық. Ал Жандостың достарынан тортты қояйық. Шампанды қолға аламыз. Қайсымыз? Білегінде күші бар, жүрегінде оты бар. Жандостың достарынан қайсы шығып ортаға шығар? Бар ма? Жандостың достары. Жандостың достарынан ортамызға Айжамал мен Шакиді қарсы алайық. Шахи қызымыз қайда? Айжамал қызымыз қайда? Ортаға алаңға шығайық. Айжамал менің қарындасым. Шахи қайсыңыз? Маман қайда? Ана. А, осында ма? Шахи маман қайда? Әне. А, ортаға жақындайық. Е. Ал қымбатты ағайындар. Жандостың достары шампан қолға аламыз. Оңға дейін санаймын. Ал уақыт кетті. Бір. Екі. Үш. Төрт. Бес. Ой, бәрекелді. Аққуды атпайтын досын сатпайтын Жандостың достары кереметті. Ал енші қайсымыздың жолымыз үлкен? Айжамал сіз ба? Сіз ба? Тақпақ бар ма? Жалғастырамыз. Мен барамын. Қармақай жаламын. Ағам менің жетемінің вақыттайын ашаман. Әй, керемет. Ай, Жамал ма? Тақпағың бар ма? Кеттік. Ақ сандығым ашылды. Ішіне жібек шашылды. Ағам менің жетемінің вақыттайы ашылды. Қалемлердің ішінде қызыл қалем әдемі, жігітлердің ішінде менің ағам әдемі, өпкелеме жеңшем, сіз бәрінен әдемі. О, мамасы қайда, мамасы? Келіңіз жанына тұрайық, фото көрсетеміз ғой. Ая, Айжамалдың мамасы ғой. Ая, осы қызымыздың айтқанын қыламыз ба? О. Қыламыз, халық көе. Айжамал, мама де. Иә. Yeah. Мама ау де. Мама ау. Мені жақсы көрсеңіз. Мені жақсы көрсеңіз. Тамаданың. Қалтасына. Қалтасына. 500 мың. 500 мың. Ақша. Ақша. Саласыз ба де. Саласыз ба. 500 мың қайда. Қошемет деп қояйық қымбатты ағайын. Осы Айжамалға ғұлама Абайдың басын берсін. Жүз жасаған Жамбылдың жасын берсін, күміс күме күләштің әнін берсін, сегіз қырлы Сәкеннің сәнін берсін, Шахиға Яссауидің даралығын берсін, Фарабидің даналығын берсін ағайын. Ал Айжамал Шахи билеп барамыз, әндерімізді әрі қарай жалғастырайық қымбатты ағайын. Айжамал Шахи, ал кет қанеке, той құтты болса. Шалқайсам, марапатқа марқайсам, әнші Жамал апамдай, әнімді айтып қайсам.
Ал қымбатты ағайындар, бүгінгі тойымыз тікелей эфирде. YouTube желісінде көрсеңіздер болады. Қымбатты ағайын қызметтеріңізді жең синема оператор жігіттер дайын. Ал әсемен әрбір тойдың рәсім екен. Өнерпаз ортамызда басым екен. Қуаныштан өнерін кім аяған ән күйін осы тойымыздың аса қадірменді қонағы әндерін аңызға айналған Сапарбай Шерманов өзінің әсем әуендерімен әндерімізді әрі қарай жалғастырады. Мәлік ағамыздың сұраныштары бойынша көңілді әсем әндерімізді әрмен қарай жалғастырады. Ал тойларың той қыласын табын, қоңыр ауылы қуаныштарың құтты болсын. Рахмет. Әуелі Марат, салам алейкум. Бүгінгі тойымызға келген әзіз меймандарымыз, тойлар той қыласын қосылған жастар бақытлы болсын дейміз. Бердібай ағамыздың шаңырағына атынан жайып қосыларымызды әнәм етеміз. Бәршеңізге тойлар мұбарек болсын. Мархамат. Бердібай ағамыздың шаңырақларының атларынан тойлар құтлы мұбарек болсын. Бағыша, бағыша, қия бағыша, және бағыша, көзім түсі өңірдегі нағыша. Қос анаурың бір-біріне қағыша, және қағыша, жылуал қыз келеңі көз албағыма. Жылуал қыз келеңі көз албағыма. Қабақты көтер үтсе қолыңа, және қолыңа, ярым ашық жүзіңдегі қалыңа. Ләбім қоссам ләбіңдегі балыңа, және балыңа, жылуал қыз келіңі көз албағыма. Жылуал қыз келіңі албағыма. Сөбір! Сарғайын бүрінгенай, ауылдың бағы, ауылдың бағы, күлімде қалыпты я бір ярдың. Ашыққа жарасар, жылуасын азы, жылуасын азы, жылуал қыз келіңі көз албағыма. Ашыққа жарасар, жылуасын азы, жылуасын азы, жылуал қыз келіңі көз албағыма. Жылуал қыз келіңі көз албағыма. Жылуал қыз келіңі көз албағыма. Саламат болсын. Және де Бердібай ағамыздың шаңырақтарының атларынан жайып сазларымыз мархамат. Той Полат ағамыздың атларына мархамат. Той Полат ағамыздың құрметтеріне жайып сазларымыз дауым етеді. Тойлар бар, шеңізге мұбарек болсын. Ай сәнім құлақ сал менің ақыма, ақ ұраман сен түскенде ядыма, ядыма е. Тақағет алмадым келдім бағыңа, сәлләне долланы бір шық жананым, жананым е. Тақағет алмадым келдім бағыңа, сәлләне долланы бір шық жананым, жананым е. Thank you.
Neşi gündüz kızım senin yolunda Gümbürleydi kağı tutar kolumda kolumda ye Gelip durman men bayardım joğunda Sallana dolana bir şık jananım jananım ey Gelip durman men bayardım joğunda Sallana dolana bir şık jananım jananım ey Rahmet, toylar var şeyinizde, mübarek olsun ağaylar. Toykınamız Samarkand, 60 köşenin atlarından kızlarımız, sağlamın dinlerseyere. Toykınamız Samarkandları, 60 köşenin atlarından kızlarımız. Toy, Polat ağamızın atlarına var, Polat, gene de. Raushan janımda menin şaulağan kızıl Raushan Bağıtta seni banarım kızım bolsan Özümde araydım Bağım dep karayman Janımda menin şaulağan kızıl Raushan Kalar bay bolan göz jazıp şüzüm dalsam Nep nesip buralgın Özümsün gülarman Soykınımız mimarlar mafaat, 60 köşenin atlarından kozlarımız, verişi mimarlarımızı, oyun zavuklarımız kamerat et falan sesi, söyler söyler kalasın. 60 köşenin atlarından. Kızıl Raushan kol burgan sensin bağın, sensin, senşi janım, janımdı menin şaulağın. Kızıl Raushan, bağıtta seni banarım kızım bolsan, özünge araydım. Bağım dep karayman Şanımdım menin şaulağan kızıl Raushan Kalarday bodan köz jazıp şüzüm dalsam Nep nesip buralgın Özümsün gülarman Şenide Akın'a kostlarımız devam edilse Toykınamız mimanı Kamaşa yapamızsın Hürmetlerine kostlarımız ola deser Toykınamız mimanı Kamaşa yapamızsın atlarına Toykınamız mimanı Kamaşa yapamızsın atlarına kostlarımız deser Söyler söyler kılasın Жалындаған жанарай Жүрегімді кеттің жаралай Жаралай, жаралай
тамаша. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай. Шамалай, сыйлар едім саған ай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім саған ай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Сәйкеліңіз меймана Қамашай апамызды құрметтеріне қылсыларым сезе тойлар тойлар қаласын. Сәйкеліңіз меймалары Қамашай апамыздың атарынан. Бүгін менің көңіл күйім, әй, тамаша. Және де қосыларымыз дауым етілесе, тойқынамыз меймалары, Шымбайдан келген меймаларымыздың атынан Мирка бүгінгі тойларымен құтлайды. Шымбайдан меймаларымыздың атынан Мирканың атларынан. Шоқ-шоқ жігіттері бар қолында сазы. Қызлар гозал, дұршыл уалы назлы. Келің достлар Шымбай әлінен. Уланма қаным Шымбай қаласы. Шоқ-шоқ жігіттері бар қолында сазы. Қызлар гозал, дұршыл уалы назлы. Келің достлар Шымбай әлінен. Шымбайының шарбазары. Шымбайдан келген меймаларымыздың атынан, Мирканың атынан мақұлар. Шымбай әлінен. Бағларында бүлбілері жайнап сайраған. Даласында кірші кеттілер күліп ойнаған. Келің достар, келіңлер, келің марқамат. Келің достар Шымбай әлінен. Шымбайының шарбазары әлінен. Мималарым бар мекен деп ойланаман. Миман досты қаталған еліміз Шымбай. Оқы Шымбайым, әк Шымбай. Және де ақынат достыларымыз дауым етілесе, тойқынамызда Русланың жұрылары. Эльбрустың атарынан бәрше 92-лердің атарынан қосыларымыз жаңлайды. 82-лердің атынан Русланың жұрылары Эльбрустың атынан. Тойқынамыз меймалары бәрше 82-лердің атарынан қосыларымыз Эльбрустың атынан. Русланың жұрылары ешамыз. Орлады есі жанары. Жаныңа таяқ
Он сарыса көбік үйді ойларымен құтлайды. Сен сөйле, сөйле арғыласы ма, қуат. Жетпесе кенсің Сен өзгелерден бөтенсің Шекерге теңе алмаймын Сен тек менің менен тенсің Толқын-толқын шаштар Елген қара қастар қабағыңай Ысы-ысы боттай Қарағаны жоқтай жанарыңай Қосыларымыз сойқынамыз Самырдығы атасы Талғат және де Такауштан коллективінің атарынан қосыларымыз жаңайды. Мұрдығы атасы Талғатың атынан Такауштан коллективінің атарынан қосыларымыз әздері. Бір досым бар жан бауырым бала кезде. Бір досым бар бірге қалар дала кезге. Бір досым бар байлықтары толып кеткен. Бір досым бар үйге күнде келіп кеткен. Бір досым бар жан бауырым бала кезден Бір досым бар бірге қала дала кезген Бір досым бар байлықтар Ұрдың атасы Талғаттың атынан мақыман Және де Такауштың коллективінің атарынан Бір досым бар туғанымдай болып кеткен Бір досым бар көмірімді көріктеткен Бір досым бар кетті келмес кемесіме Жастамада жастамада қара көзден Бір досым бар туғанымдай болып кеткен Бір досым бар көмірімді көріктеткен Бір досым бар кетті келмес кемесіме Жастамада жастамада қара көзден Ей, досым досым Сағындың ба, сағындың ба сен де мені Ей, досым досым Сағындың ба, сағындың ба сен де мені Достарымдан Хабар алып
достан, дүшман жақсы. Және де қосыларымыз сойқынамызда Ақтау коллективінің атарынан Айдос сүйінгі тойларымен құбайды. Ақтау коллективінің атынан Айдос сүйінгі атарынан бақыман. Жәнеде ақымат сайқынамызда Ақтау коллективінің құрметтеріне бақымар. Атабек, Дашоқтың ақтарына бақымар. Ақтау коллективі Атабек, Дашоқ үлгі тойларымен құқылайды. Сұралар бірінші бақыма дейінсіз қазарымыз. Сөйлер, сөйлер қаласын Ақтау коллективінің ақтарына мәліздері. Шырқап айдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада. Жұлқынық бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай. Жұлқынық бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Ендіше бейлеңіздер шаршамай, бейлеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада. Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай. Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Атабек, Дашок сенатанан қосыларын сапуан. Атабек, Дашок үлгі тойларымен құпайды. Көңілдерің жайнасан, шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсада. Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талсадай. Жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай.
Және де Алқымат Ақтау коллективінің атларынан, Дұшоктың атларынан қосыларымыз жаңлайды Ақымат сұрулары бойынша. Ақтау коллективінің атынан, Дұшоктың атларынан қосыларымыз әсер. Сұрулары бойынша бәрші миманларымыз, ойын сауқларымыз қамырат етіп қолымыз Ақымат. Ақтау коллектив Дұшоктың атларынан. Қарағыз тоқтап ал, сөзімді жаттап ал, сүйемін өзімді жүрекке сақтап ал, болды. Ай болды. Қымбаттым айналдым қымбаттым сүйемін өзімді жүрекке от жақтың жанына Аппақ көйлек аппақ әдемі шапшақ жүреді жүреді назданып көздер аппақ 90-да 60 келеді келеді фигура шіркін іште бойжеткен әдемі күледі келеді күледі ай-ай-ай-ай Аппақ көйлек аппақ әдемі шапшақ жүреді жүреді назданып көздер аппақ Ақтау коллективінің атынан, Дұшоктың атларынан қосыларымыз әсер. Сен назданып келеркем қыпша мен әп нәзік айналдым гүл көркем жанным ай жанным ерекше күлгенің сендей қыз көрмедім неліктен айтшы сен сөзіме сенбедің жанным аппақ көйлек аппақ әдемі шапшақ жүреді жүреді назданып көздер аппақ 90-да 60 келеді келеді фигура шіркін іште бой жеткен әдемі күледі келеді күледі ай-ай-ай-ай аппақ көйлек аппақ әдемі шапшақ жүреді жүреді назданып көздер аппақ 90-да 60 келеді келеді фигура шіркін іште бой жеткен әдемі күледі келеді күледі Тойқынамыз Биман Уақымат Сақоның атынан, қоңыздардың атынан ешамыз, Сақо ешамыз. Қайындар, отырып жайғасайық. Ал жан дос ұлдарың дайын болса, Гүлайым келін дайын болса, мына столдың алдына шығайық, жан дос келеміз. Ал қымбатты қайын құлақтарыңның алтын сырға, ортамызда кереметтей
Ойын болат, приздарымыз дайын қымбаттыған келген әрбір қонаққа приз бар ағайындар. Ал, жандос қуанышың құтты болсын бауырым. Тойым той қоласын. Ал, жандос, менің жаныма билеп келесің. Оң жақ, сол жақ аямай, қол соғып қошеметтеп қояй қымбаттыған. Жандос, майырсы музыка билеп келеміз. Қошемет қайдағай. Жандостың достары. Шау. Оу, жандос бейін кереме деген. Рахмет, жандос осында тұрайық. Ал, олай болса ортамызға, әулетіміздің ақмаралды келіні, Гүләйім келіні ортамызға билет шығарайық. Оң жақ, сол жақ, қол шоқ, қошымет деп қойық қымбаттағайын. Ал, Гүләйім кел, майысты музыка. Қошымет қайда. Шат. Оу, не деген, би ағайындар. Кел, рахмет, керемет, бейіңіз. Жандос, енді маған достарынан жақсы білетін бір жігіт ортаға шақырасың. Аты кім? Ислам. Ислам орнынан тұрамыз. Ислам қайда? Ислам чи? Ислам қайдасың? Қайда? Ислам деген қайсы жігіт? Бар ма? Дағда, олай болса жандыз уақытымызды алмайық. Орнына тағы бір жігіт шығарайық. Жақсы білетін кім? Білетін балаларын бәрі дағда жүрі ойын. Бір жігіт шақыр. Кім? Ринат шақыра ба? Ринат! Майысты музыка! Ринат, давай! Қошемет қайда қайындар! О, Ринат береміз. Ринат, ойғысы болсын бауырым. Ая, осында тұрамыз. Ал, келін, достарынан жақсы білетін бір досынды ортаға шығарасың. Аты кім? Фарида. Фарида ағайсыңыз. Фарида біліп шығамыз. Фарида. Фарида қалым. Қошыметті қой әйқын баттығайындар. Таке, Рина, ортаға шығайық, Фарида ханым ортаға шығамыз. Ал, қымбатты қайындары, жан достың достары, қошемет қайда. Мен қазір Ринат деп айқайлаймын. Оң жақ аямай, қошемет тұрам, жарайма. Команда Ринат, оң жақ. Чөті аздау. Менің сол жағым, Команда Фарида деген кезде айқайлаймыз. Команда Фарида! Команда Ринат! Команда Фарида! О, керемет Фарида! Ринатты жеңеміз ба? Жеңеміз. Ринат, жеңеміз ба? Әрекет етіміз. Әрекет қыламыз. Ал ағайын, оң жақ, сол жақ, қошеметтеп қоямыз. Ринат пен Фарида ортамызда. Би алаңды. Ал, Фарида, Ринат, дайын болсаңдар, бейіміздер мен ғырай жалғастыра айғағайын. Ал, ешқан әкей. Фарида, Ринат, давай. Ринат, давай, били. Команда Фарида! Достары қайда Фариданың? Қадеш керек! Ринат, давай! Рахмет, Фарида ханым! Олымызға шығайық. Голосованиян бастаймыз ағайындары. Ал, жан достың досы, аққуды атпайтын, досын сатпайтын, Дос болсаң, берік бол дейді, досыңа серік бол дейді. Ринат, қалай береді? Күшті.
Команда Фарида. Команда Ринат. Фарида. Рина. Ренжимесің бауырым. Отыр жайғасай, қошеметтеп қоя қымбаттаған жеңілдің ғой Ринат. Қыздың жол жеңішке болады, қызды сыйлаймыз ағайын. Ал олай болса ортамызға, байқа Ринат. Жандос, достарынан жақсы білетін кім бар? Шақыра бер. Нұрсұлтан. Нұрсұлтан деген қайсыңыз орнынан тұрамыз. Нұреке. Нұрсұлтан. Нұреке давай. Қошемет ағайын. Нұреке, қайырлы болсын. Команда Нұрсұлтан оң жақ, поддержка қайда? Команда Фарида. Нұреке, жеңеміз ба? Иә. Жеңеміз ба? Иә. Жеңеміз. Фарида мен Нұреке билеп жарса да ағайындар, оң жақ поддержка береміз. Ал маэстро музыка. Нұреке давай. Let's go. We got the Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got the sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere hey. We go. Make it hot when Mama Rock now, shake, shake, shake. Like, oh, we know you want it. Come on, the Sultan, Padir, Shkaida, Gaida. Come on, the Farida. Нұреке давай бас. Soy Latina y la noche we own it baby. Okay, let's party say ole. Давай, Фарида. Нұрсұлтан давай. Ай, рахмет. Қарындас, рахмет. Жақсы біледіңіз. Алағай, Номинің танысым деген болмайды. Номинің досым деген болмайды. Таныс білсік болмау керек. Коррупция қарсымыз ағай. Тек қана почесіна. Нұрсұлтан деген олдарыңыз қалай біледі? О, команда Фарида! Нұрсұлтан! Фарида! Нұрсұлтан! Фарида көрдің ғой. Орныңыз қай жерде? Бара салыңыз. Қошеметі қойық. Ал Гүлайым келін. Сіңілдеріңізден, туыстарыңыздан жақсы білетін кім бар? Шақсанем. Шақсанем деген қызға есіңіз. Маэстро музыка билеп шығамыз. Шақсанем бей қайда. Қошеметі қайы. Нұреке не болды? Бәрі жақсы ма? Рахмет. Ал Шақсанем тойдың қандай қонағы? Тойдың қандай қонағысың? Подружкасы ма? Жан досы Гүлайымның. Ал Нұрсұлтанның достары қайда? Подружка береміз ағайын. Шақсанем мен Нұреке билеп жарсамыз. Дайын болсақ, биіміз дәрмен қарай жалғастырайық. Нұрсұлтан Шақсанем. Шақсанем келе! Шақсанем давай бас! Турик давай, Турик! Шақсанем давай! Нұрик, давай! Эй, мен нарахат, ей, қыздар нарахат, балдар. Нұрик, жақсылап біле! Эй, мен нарахат, ей, қыздар нарахат, балдар нарахат. Эй, мен нарахат, ей, қыздар нарахат, балдар нарахат. Эй, мен нарахат, ей, Нұреке, рахмет. Маэстро, рахмет. Нұреке, иә, ортаға шығамыз, алаңға шығайық. Ал қымбатты достар, Нұрсұлтан ұлдарыңыз қалай біледі?
Команда Шахсанем. Нұрсұлтан. Таныс білсіз қой негіз. Шахсанем. Шахсанем. Нурик. Болмайды. Шахсанем. Нурик. Нуреке, ренжімейсің. Қызың жол жеңішке. Негіз жақсы береді ол сенің таныстарың көп екен. Қошеметтеп қоямысың баттағай. Нуреке. Ал жандос жақын тұрайық. Ортаға келеміз. Бес жігіттер келді ма? Келді ма? Достарын жақсы береді. Кім бар? Тимур. Тима. Маэстро музыка Тимур. Тима, би қайда? Жүріп шығамыз. Жақ. Маған жігіт қой жақсы беретін. Рахмет. Тима, тойықты болсын. Жандосың досы. Шахсанем қалын жеңеміз ба? Құла қалсе. Шәке, жеңеміз ба? Жеңеміз. Жеңеміз. Алағай, команда Тимур! Шахсанем! Алдайын болсақ, бейміздермен қырай. Жалғастырайық Тимур Шахсанем! Ал кет қанекей! And shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We say you know we are, we are, we are. You are now, now rocking with Will I Am and Britney, bitch. Тима, давай, били! Bring the action. Рахмет, Шәке рахмет. Ал Тима, тойықты болсын. Алаған голосованиян бастығайық ортамызда. Осы тойымыздың аса қадірменді қонағы жандостың досы Тимур. Шахсанем. Тимур. Шахсанем. Тимур. Жандос ол болмайды. Кім жақсы береді? Жорам. Жорам дейді ғой, әрине. Ал Гүлайым келін кім жақсы береді? Алдырышқым. Честен айт, кім жақсы береді? Жорам береді. Жорам дейді. Кім жақсы береді? Кеу, не десе сол. Не деген тәрбие, кеудің айтқанын қылам деген. Иә. Ал қошеметтеп қоямыз қымбатты ағайын. Иә. Бірінші орынның иегері осы тойымыздың аса қадірменді қонағы Тимур. Қыз жақсы біледі ма? Болады, ауа. Болады деген түсінбедім. Қыз жақсы біледі ма деймін? Ауа, жақсы. Түсінбедім ғой, шына жігітке. Ал қымбатты ағайын. Ортамызда тағы да би бар ағайын. Тимур, сен отып жайғасасың. Қыздың жол жеңішке болады бұл сізге тойдан тобықтай сыйлық. Дауран деген балағайшы. Дауран, орнынан тұрайық. Салды. Дауран, маңызды музыка. Дәке, давай, биле. Шап. О, түсті. Дәке, тойықты болды. Жеңеміз ғой. Жеңеміз. Шәке, жеңеміз. Алағайын, соңғы финал. Жақсылап бидейміз. Жақсы ойнаған қонаққа, бірінші орынға Марат әкеміз бір қалта ұн береді. Дұрыс па, Мәлік аға? Екі қалта дейді. Ал, Дауран, бауырым дайын болсаң, Шахсанем дайын болсаң, бейіміздермен қарай жалғастырайық. Соңғы финал ағайындар, той құтты болсын, майысты музыка, кет! Дауран! Дауранға падыр іш қайда! I'ma get you drunk, get you lit, get my hump, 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 my lovely little lumps, check it out, my hump, my hump. My hump, my hump,
Рахмет, Жәке. Керемет би, өте тамаша, өте керемет. Ал, қымбатты ағайындары, голосованиядан бастайық. Дауран ұлдарыңыз қалай биледі ағайындар? О, бүгін не болды сізге? Шахсанем! Дауран! Дауран! Шахсанем! Дауран! Шәке, ренжімейсің. Е, жеңілдіңіз. Бірінші жоқ сізге емес. Бұл сыйлықты әрине тойымыздың бірінші орынның иегері, жандостың жандосы Дауран бұл сізге тойдан тобықтай сыйлық. Шахсанем сізге бір қалта он ағайын. Қошеметтеп қоямыз Марат аға. Осы қызға бір қалта он бересің. Бірінші орынның иегері, осы тойымыздың аса қадірменді қонағы, әулеттің ақмаралда келіні болған Гүлейіннің досы Шахсанем бірінші орынның иегері ағайын. Қошеметтеп қоямыз. Екінші орынның иегері, жандысың досы Дауран ұлдарына қошемет ұрайық қымбатты ағайын. Ал ортамызға жанды столың жанына барамыз. Келін столың жанына барып тұрамыз. Ортамызға әулетіміздің екі бірдей анасы ортаға шығайық. Күмісай апа қайда мы? Гүлбахар апамыз қайда? Ортаға шығайық. Отырғыш бар ма? Бере салайықшы апалар. Келіңіздер. Отырғыш береміз. Келіңіздер. Ал қымбатты ағайындар ортамызға жан достың бесігін тербеткен, Гүлайымның бесігін тербеткен, түн ұйқысын төрт бөлген әулеттің екі бірдей анасы осында, баршамызға әлемнің жарығын сыйлаған Күмісай анамыз отырып жайғасайық. Гүлбахар апа отырып жайғасайық. Иә. Ал ағайын оң жақ, сол жақ мұқият таңдаймыз ортамызға. Бүгінгі тойымыздың басты кейіпкерлері болған, басты дәнекерлері болған, басты авторлары болған жандос пен Гүлайым келінімізді ортамызға өзінің гүл шоқтарымен алаңға қарсы алайық. Бәрі де ана бір өзіңнен басталды. Сен деп жаздым алғаш өлеңді астанды. Қуандым ба, өзің бар деп қуандым. Жыладым ба, өзің жоқ деп жастамды. Бәрі де ана бір өзіңнен басталды. Жанарыңнан көрдім алғаш аспанды. Еркеле сен бір өзіңе еркелеп, жасқандым ба, тек өзіңнен жасқандым. Ақында туған анадан, батырда туған анадан, қазіретті Мұхаммед ананы құрмет санаған. Олай болса, қымбатты ағайын ортамызға жандос пен Гүлайым келінді әсем әуенмен қарсы алайық. Той құтты болсын, табын қоңыраулы. Ал кеттік. Келіңіздер, жандос Гүлайым. Береке белдігі, өнеге өрлігі, өзіңмен ғана әй белгілі. Кеудеңе сиғандай даланың дархан кеңдігі. Көңілі күлгіктен мейірімді жан еткен, түн ұйқын төрт бөліп бесіктер беткен. Бабамның антындай, хауана қалпындай, пейліңмен мұң жаса сарқылмай. Кіршіксіз жүрегің алтын десе алтындай. Ал ағайын қошемет қайда? Той той құласында. Жастары бақыты болса. Бесіктер беткен, анаңдай сүйсен мен шесін. Бағалы ол өзі жоқ.
Рахмет, жәке. Тойын құтты болсын. Келінмен бақытты бол. Ал келін саған айтар ақылым, қолынан кеси түспетін мына отырған апаларындай бол. Инстаграммен араласпай, туыстарымен аралас. Вастаттарын тастап, мақсаттарын орында, біреудің твиттерін оқымай, мына тұрған жандықтың свитерін тоқы. Фейсбуктың логинін қарағанша, мына тұрған Көмісай деген енеңнің көңілін қара. Баланспенен телефон толтырмай, баламенен үйді толтыратын келін бол. Ұлының үсіп бай болсын, құлының үсіп тай болсын, қыздарыңыз қылықты, жұлдыз болсын, ай болсын, тұғы төрін айтқанда жандосқа Гүләйім сай болсын деп қаттырақ-қаттырақ қол соғып қошеметтеп қояйық қымбаттағайын. Ал келінің туған інісі бар осында Тимур деген бауырым өзінің гүлшоқтары мен әппесіне тілектері бар. Ал ағайын құлақ тұрайық, назар бұрайық, тілектерді әрімен қарай жалғастырайық. Ассаламу алейкум, бүгін тойға келген қонақлар. Жездем әжапам бақытлы болсын. Марат аға, Күмісай апаға рахмет. Хамемізді осындай тойлардан тойларға жеткере берсін. Құдай қаласа ендігі жылы Павк тойға, Айдар тойға, Сүннет тойға келіп сүйіп тойлап қатына жүре берейік. Хамеңізге рахмет. Иә, сыйлық құтты болсын. Тема осында тұрайық. Ілгеріде араб жазирасында ағасы мен інісі ұрысып жатыр деген ескені сот екеуін алдына шақырып алып, былай деп айтып жатыр дейді. Екеуің бір әкеден бір анадан туылдыңдар, ел айтатындай бітпейтін неде оларың бар десе, ағасы айтқан құсайды, анам мен қолымда тұрады. Інім сұрап қойма жүр десе, сонда сот шылаған екен, әй бауырларым, мен сот болтым жасағаныма 40 жыл уақыт болды. Дүниеге таласқан бауырды көрдік, ақша таласқан бауырды көрдік, дүниеге таласқан бауырды көрдік, бірақ та анасын таласқан бауырларды бірінші рет көрдім деген. Сол сияқты Тимур әпкеңді бауырыңа бассаң болады. Қошеметтеп қояйық қымбатты ағайын. Ал кеттік маэстро музыка. Тимур ұлдарыңызға қошемет ұрайық. Маэстро қайда? Әлемнің жарығын сыйладың сен маған. Тимур әулеттің құда баласына қошемет қайда? Әпкесіне кереметті сыйлық алтын сақина. Сен маған, сен берген құстардың қанатын самғаған. Балалық құштарым өзіңе арналған. Бірге айтамыз. Әлдиле аялап өсірген жемісің. Самал жер саяба, құшағым мен үшін. Есейіп кетсем де, мен саған сәйімін. Көлілді көтемде, көзіңмен танимын. Рахмет ағайын, осындағы барша осы Гүлбахар анамыздың құрметтеріне, Күмісай анамыздың құрметтеріне, жандос пен келінің сұраныштары бойынша, тағы да Тимур деген мен бауырымның құрметтеріне кереметтей, бейімізді әрмен қарай жалғастырайық. Кезек антрактқа тамады қылады заправка. Тамақ жеп алайық қымбатты ағайын, бейімізді әрмен қарай жалғастырайық қымбатты ағайын. Ал баршамыз білеміз, көңілді көтерейік қымбатты ағайын. Күмісай анамыз бен Гүлбахар анамыздың сұраныштары бойынша, жандос Гүлайымның құрметтеріне, Тимурдың сұраныштары бойынша кереметті биімізді әрімен қарай жалғастырайық. Баршамыз білейік, көңілді көтерейік. Той құтты болсын. Ал ортамызға осы тойымыздың аса қадірменді қонағы, жез таңдай әнші әндері аңызға айналған Медет Мөбелекті ортамызға қол соғып қошеметтеп қарсалайық. Әндерімізді әрі қарай жалғастырайық. Той құтты болсын. Тойлары бөрек болсын. Жандосынымыз тойын құтлы бөрек болсын дейміз. Ақтаудағы бәрші кәсіптестерінің атынан, Талғат әмде бақытжанларының атынан, әмде бәрші Саманбай жігітлері атынан әметеміз әжайып сазамыз. Мархамат, тойлары бөрек болсын.
Жандос жаның бәрші Ақтауда коллегиялар атынан қарам арқамат. Билігін қысла бұзбаған, басқаға иек созбаған. Билігін қысла бұзбаған, басқаға иек созбаған. Болар болмасқа қызбаған, өзімнің қара қалмағым. Болар болмасқа қызбаған, өзімнің қара қалмағым. Қара-қара қалмағым, өзімнің қара қалмағым. Қара-қара қалмағым, міндетім қара қалмағым. Қара-қара қалмағым, өзімнің қара қалмағым. Қара-қара қалмағым, міндетім қара қалмағым. Қалио Шамсе! Жан достың Ақтаудағы бәрші коллегиялар атынан тойлары бәрек болсын. Тастап қоймай жүрді ұзын, туры қарап бұрмай көзін. Айтқан анық айтар сөзін, қайсарым қара қалпағым. Айтқан анық айтар сөзін, қайсарым қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, қайсарым қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, өзімнің қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, қайсарым қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, міндетім қара қалпағым. Қанбыз алыс емес, ағайындырмыз қазақ менен. Қыз беріп қыз алысқанбыз, бәріміз бір туысқанбыз. Достыққа садық қалғанбыз. Қара-қара қалпағым, міндетім қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, өзімнің қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, қайсарым қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, міндетім қара қалпағым. Жан достың Ақтаудағы бәрші коллективі атынан ұшамыз. Алға бақтың атынан ұшамыз. Қара-қара, қара-қара қалпағым, міндетім қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, өзімнің қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, қайсарым қара қалпағым. Қара-қара қалпағым, міндетім қара қалпағым. Жан достың бәрші коллективі атынан нам етеміз. Тойлары бәрек болсын. Шок-шок қосыламын. Жан достың коллективі ұшамыз. Бәрші мейманларымыз ойыз оқыламыз қамасыз. Тойлары бәрек болсын. Аспанда жұлдыз жанғанда, ай жақырап тұрғанда, саған қарай бараман, сағат тоғыз онларда. Аспанда жұлдыз жанғанда, ай жарқырап тұрғанда, саған қарай бараман, сағат тоғыз онларда. Қара көзді қарындас, сүйдім сені жасыңнан. Ашық болдым мен саған, ұмтұрдым жасында. Қара көзді қарындас, сүйдім сені жасыңнан. Ашық болдым мен саған, ұмтұрдым жасында. Жан достың бәрші коллективі атынан ұшамыз. Ақтаудағы жобалар ұшамыз. Сені сүйдім қарындас, сенді ешкім бола алмас. Келіп тұрман көшеңде, сағынтырмай қабарлас.
Kara gözlü karındas, sevdim seni yasından. Aşık oldum min sagan, unturdum bir şasına. Kara gözlü karındas, sevdim seni yasından. Aşık oldum min sagan, unturdum bir şasına. Hey! Talgat Cadran'a tanışalımız. Hey! Talgat Cadran'ın ümmetine. Toylar var ikosun. Kara gözlü karındas, sevdim seni yasından. Aşık oldum min sagan, unturdum bir şasından. Kara gözlü karındas, sevdim seni yasından. Aşık oldum min sagan, unturdum bir şasından. Jene de acayip sazlarımıza devam ettiğimiz Kani hocamız Talga Cadran adına Can dostun akta odağı da kasibi söylemek. Hey! Hop hop hop! Hop bak hocamız hey! Surhan yerge selim var, kolumda kat kalem var. Alpamızdın yerine, havanlardın yerine, köpür bolar ortağa, bir kosuklay kadem var. Ah hey, hey! Şap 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 sabalap, atka kamşı sabalap, kosuk bar sarman jok, Surhan elin aralap. At baratır jorgalap, hat baratır jorgalap, tuğuz kalar yerine, şaup tere sorgalap. Ah hey, at baratır jorgalap. Ah hey, hat bara tır jorgala. Hey, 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 hey. Kolar var ekos, hey. Aktaudan jorgalan olmasın. Kara kalpa kalıp bar, garyasında balık var. Batırların urbağı, jigitlerin sultanı, Surhan darya yerinde tuğuz hanım anıp var. Ah hey, hey! Şap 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 sabalap, atka kamşı sabalap, kosuk bar serman jok, Surhan elin aralap. At baratır jorgalap, hat baratır jorgalap, tuğuz kalar yerine şaup tere sorgalap. Ah hey, at baratır jorgalap. Ah hey, hat baratır jorgalap. Kani hoşamız hey! Can dostum Aktağ'da Kani yalar hoşamız. Şap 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 sabalap, atka kamşı sabalap, kosuk bar serman jok, Surhan elin aralap. At baratır jorgalap, hat baratır jorgalap, tuğuz kalar yerine şaup tere sorgalap. Ah hey, at baratır jorgalap, ah hey, hat baratır jorgalap. Hey! Talga Cadran atan, bak çalırsınız hürmetine hey! Және де арқымат қосыларымыз дауым етедәзе, тойқынамызды жан достың бәрші класлас қызларының құрметлеріне қосыларымыз жаңлайды сұрауылары бойынша, және де ешті сазларымыздан дауым етіріп қоламыз. Бәрші мималарымызды ойын зауқларымызға мұрат едеміз. Жан достың класлас қызларының атынан. Тойқынамыз мималары жан достың бәрші класлас қызларының атынан. Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как Чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, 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 чино. Ты есть причина пахнет как мужчина. Тойхырамыз мималары, жан достың бәрші класлас қыздардың атларынан қосыларымыз әсе. Тойлар, тойлар қаласын.
Жандосын бәрші қыласыла сызарын атына. Қызлардың атынан Сақо бүгін көйлермен құқылайын апандыр. Шимми маларымыз, ойын зауқыларымыз қамырат етеміз. Қоңызлары Сақоның атынан. Get them bottles poppin', we get that drippin', that drop. Now give me two more bottles, cause you know it don't stop. Hell yeah, drink it up. Sober girls around me, they be actin' like they drunk. Actin' like they drunk. With sober girls around me, they be actin' like they drunk. Poppin' bottles in the ice. Everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, hey yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow.
bullets, them shaggies are just spit my tickets. So both the wheels, them shaggies, please stand up, please stand up, please stand up. Toyxanamız Miman Aktau Kollektivi Aydos'un aferden konuşlarımız var. Aktau Kollektivi Aydos'un dölen ve tıklaydı. Sazlarımız, soykınamız, Aktau Kollektivi Aydos'un atanan oslarımız şanlaydı.
Ақтау коллективі Айдос сынатарнан. Ақтау коллективі Айдос бүгін жөйлерін құплайды. Айдос сынатынан, Ақтау коллективінің атынан. Гоняем выпить на сегодня, ты киллер. Убей их за мой счет, отправь их за мой стол. Пока суки втихаря в уборной делят колесо. Шәнеден атынады Ақтау коллектив Айдос сынатарнан осылар ұшанлайды. Ақтау коллектив Айдос сынатарнан. Сойқынамыз миманы Ақтау коллектив Айдос сынатарнан осылар ұшанлайды. Тойлар тойлар қаласын. Сойқырамыз миманы, Ақтау коллектив Айдос сүгін төйлер мен құқылайды Айдос сынатарнан. Сойқынамыз миманы Ақтау коллектив Айдос сынатынан қосыларымыз.
heat race, gain to the top, set it on repeat. Freak show, baby, on the dance floor with the chronic in the mouth. Well, yeah, you know. Now don't this shit make a change. Octo коллективнин атына Айдос сүйүн тойлору менен кутлайды. Айдос сынаттарына. Goddamn, you're ugly, but your friend is cute. Anyway, party going on. Ladies, leave your man at home. Been waiting way too long. Better have you naked by the end of this song. Don't this shit make a nigga wanna. Акцао коллектив Айдос бүгін тойлар мен құтлайды. Акцао коллективінің атынан Айдос сатанан қосқармыз әсер. Тойлар тойлар аласын. Акцао коллектив яшамыз Айдосың атынан. Коллектив Айдос бүгін тойлар мен құтлайды. Айдос сынатынан Ақтау коллективінің атарынан. Ақтау коллектив Айдос яшамыз мақамат. Айдос сынатынан. Pa' no me la tumba, Hakuna Matata como Timón y Pumba. Voy pa' leyenda, así que dale zumba. Los dejo ciego con la vibra que me alumbra. Haters pa' la tumba, nosotros pa' la runa. This, this the Және де атынан сайқынамыз мималары коллективінің атларынан қосыларымыз жаңайды. Коллектив атларынан сұрулары бойынша қосыларымыз әсе. Тойлар тойлар қаласын. Күрдім қалдым айран ау, мәккір жаннан айара. Туран құлан құз елі, шабысқан сені жайран Коллектив атына мақамат қосыларымыз, коллективінің атарынан. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман. Құрдым қалдың.
seni şeyrana. Kolektif atlarından bakmak bu sıralarımız sıralarımız bu işe. Kolektif Aydos sanatlarından dostlarımız hafıma Doktor Kolektif Aydos sanatlarından dostlarımız Doktor Kolektif Aydos Sünni Töylar Mektubu Ayda Kolektif Aydos, Sünni Töylar Mektubu Ayda Aydos sanatlarından dostlarımıza ziyaret. Aktau Kolektif Aydos, Mektubu Ayda.
Şene de aklına soyunamaz mimaları Atırao kollektivinin adına Aydor Şalgası atanan oslarımız var Kulağda Atırao kollektiv Aydor Şalgası Dölenme kuklaydı Esto se jodió La vecina no sé qué bebió El vecino no sé qué prendió A la gente no sé qué le dio Pero todo el mundo está loco todo el mundo está loco Todo el mundo rayado del coco Y yo solo sé que me paro Atırao kollektivi Aydor Şalgası atanan oslarımız əsəri. Atırao kollektivinin atınan Aydoz Şalgası'nı dölenmen kuklaydı. Esto se jodió, la vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco, y yo solo sé que montaron. Al berekelde, al kımbatı dostlar ortamında şayık ortamızga. Bugünkü toyumuzdun bastı kıyıp gelir bulgan Jandos pen Gülayim kelinde alanga karşılay kımbatı ağayındar Jandos Gülayim gelemiz kelinizde. Hoşumet kaydı ağayındar, jastarı baktı olsun, toy toy olasın. Al Jandos ıldarınız, evliyetten akımaralda kelini Gülayim gelemiz. Al, қадыр мен ағайындар, тілектерді әрімен қарай жалғастырайық ортамызға. Бүгінгі тойымыздың басты авторлары Жандос ұлдарыңыздан кереметті тілектерді әрімен қарай жалғастырайық. Ал, жәке, қуанышың құтты болсын, тойларыңыз той қыласын. Ал, әулем бар, ассалам алейкум. Мен сыйлап, құрмет етіп келіп отқан қонақлар. Әйтеуір барсақ келсек, осындай толы дастарханға барып келейік. Хәмен үйінде той болсын. Әйтеуір Қатынасымыз мәңгі болсын, аманшылық болып, еліміз тыныш болсын. Жақсы күндерде қатынаса берейік ау. Рахмет, мен сыйлап келген үшін. Әй, бәрекелді. Ал, келін түскен жерін құтты болсын. Денсаулығыңыз мықты болсын. Жүрегіңіз түкті, сауға малың сүтті, әдемі ақ тілек өзіңізден микрофон бізден болсын. Әуелен бәрі хәмеңізге сәлем бердік. Бізді сыйлап осындай қуанышты күнімізге келгенге хәмеңізге рахмет айтамын. Бірінші нәрсе ата-анама, өзімнің мамама рахмет айтамын.
құрдасларымызға, ағайын туғанларымызға, аға апаларымызға. Тек осындай жақсы күндерге жинала берейік. Көргеніміз тек той болсын, жегеніміз тек қой болсын дейді ғой. Қанеске рахмет біздерді сыйлап келгенімізге. Әй, бәрекелді. Ал қымбатты ағайындар, олай болса ортамызға қол сұғып қошеметте бүгінгі тойымыздың басты авторлары, яғни Жандос пен келінді қарсы алайық, ортаға шығамыз кереметтей. Махаббатов әлсін тамашалай қымбатты ағайын табын, оның ішінде қоңыраулы бүгінгі қуаныштарың құтты болсын ағайын. Ал әндерімізді әріммен қарай жалғастырайық. Байластыр музыка кеттік. Жастар бақытты болсын. Бүгінгі Марат әкеміз бен Күмісей анамыздың қуанышы құтты болсын ағайын. Ұлдары келіндері бақытты болсын дейміз. Ал әндерімізді қарай жалғастырайық. Жаным, менің жақын адамым сенсің, жүректесің. Біздерге ұзақ ғұмыр берсін. Өкпелеймін кейбірісің үшін мен өзімді. Кешірші сен де мені артық кеткен кезімде. Мұңайта салатын да, қуанта алатын да, өзіңсің махаббатым. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Бағыма сендей адам тұрғанна, жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Көңілің түсіп тұрса мұңайыма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Қиын күндер өткеннің еншісінде қалсын. Екеуміз бірге көрдік сынақ келсе тағдырдан. Күздерім болған емес сені жалғыз қалдырған. Қайғысы болса көніп шаттығын бірге көріп жүрек махаббатым. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себеп. Бағыма сендей адам тұрғанна, жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Көңілің түсіп тұрса мұңайыма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Жалғыз емеспін. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Көңілің түсіп тұрса мұңайма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Көңілің түсіп тұрса мұңайма, мен бармын жаным жалғыз емессің. Саламат боласыздар, сіздер мархамат енді ойын зауқларымызды бәрші меймандарымыздың құрметтеріне дауам етеміз. Тойханамызда бәрші той меймандарының құрметтеріне салсарымыз әсер тойлар, тойлар қаласын. Рэп предполагает банты, тесно. Рэп предполагает банты, тесно.
полагать протест. Ком залагает, уйдет кейс. Но я не буду полагать, что все конец. Догорать мой тест, пиздец, меня накрыло. Охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, это без него неудобно. Переезжай в пошлости, сиди в плоскости комнат. Здесь я пыхаю в конго, будто все главы комнат. Macarena, ei Macarena, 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 Тойхунамыз Айдостың атынан осыларымыз жаңлайды бар. Тойлар, тойлар қаласын. Айдос бүгінгі тойларымен құттықтайды. Айдостың атынан. Мен нархат, қыздар нархат, мен греш парь, нахат.
халате, я Версачи, стал богаче. Едем в клуб так быстро, под бачми. Белый дым залетает танцпол. Ой, дос, вы не толяр, мы вступаем на фонд. Ой, жена, вон свима, ай, дос, смотри. Мы китаем, мы тих на стол. Раздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Каздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Каздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Каздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Алтын, Алтын, мин Алтын, Каздар Алтын, и Алтын, Алтын, мин Алтын, Каздар Алтын, и мин Дерзкий ты смотри. Soyğunamız Miman Marhamat Aydoz sanatlarla. Başı başki, juj başkui, narhati, avtpati, min balbu, ya valmati, двигаюсь красиво, дорогой мужчина, лучшие красотки, у меня на вилле, лучшие красотки, красивые как слива, золотая карта, будь лучше ксивы, лучшие друзья, это мои активы. Белый дым залетает танцпол, мои чики рядом топим газпол. Красивый девчонок карагол. Мы кидаем и тих на стол. Раздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Каздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Каздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Каздар на рахате, полтар на рахате, и мин на рахате, и Алтын, Алтын, мин Алтын, Каздар Алтын, и Алтын. Мен дерзкий ты смотри. I love you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another life for me. Soyğunamız mimarlar marhumat, Aqçao kollektiv, Bayram Aydoz sənətlərindən qızlarımız marhumat. Bayram Aydoz suyunu töylərməyə qutlayın əsəyə, töylər töylər qalasın. Soyğunamız mimarlar, Aqçao kollektiv, Bayram Aydoz sənətlərindən. You play me like nobody, when you were everything for me. You shot me so damn well, you shot me then you got me, and I'm like damn. Bum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh, why, oh, why, oh, why. My soul is hollow. I know what you're hiding from me. Baby, tomorrow I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. You shot me so damn. Bum, bum. You shot me. You got me, and I'm like damn, and I'm bum bum. I see the satisfaction in your eyes. I'm bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why? You shot me so damn well. Bum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn, and I'm bum bum. I see the satisfaction in your eyes. I'm bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Aqçao kollektiv Bayram Aydoz sənətlərindən qoşularımız əsər. Bayram Aydoz bugün töylərimi qutlayıdı. Coupé, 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 co
junk, all that junk inside your trunk. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump. Toyxonamız, mehmanlar, kichkina qarindoshimiz, oila qarindoshimiz, hurmatlarga qo'shilarimiz, sizlar to'ylar, to'ylar qilasiz. Сводящий запах наш, дальше он решает все. Как бы сел городского типа, это месть. Я моя Азия, питает мир, как отбираем рассказ. Нас было трое, боя под силу. Как типа такое, маскилан, без жила. Узнать, кто такой, чида. Алия, Харен, да, смысл, на тренер, Махмад, Косвар, Мастоле, Эрвель, Арлас. Toyxonamız mehmanı Aydos sizin adına marhamat. Aydos sizin toylar mehmanlıqlaydı. Yeah! Aqtau kollektiv Aydos sizin adına. Yeah.
Ақзау коллектив Айдостың атынан қосыламыз. Сөйкінімізді Ақтау коллективіне мақымат Айдостың атарынан қосыларымыз жаңылайды. Ақтау коллектив Айдостың атарынан. Коллектив Айдостың атарынан қосыларымыз әсер.
Toyxonamızda Gülayimning inisi Timur inisi atadan qo'shiqlarimiz bor. Gülayimning inisi Timur jinatidan so'rovlari bo'yicha qo'shiqlarimiz sizlarga. Gülayimning inisi Timur inisi bugun to'ylanmay qo'yadi. Inisi Timur jinatidan. Qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce, qui dit proche te dit deuil car les problèmes ne viennent pas seuls, qui dit crise te dit monde, dit famine dit tiers monde, et qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes, alors on danse, alors on danse. C'est fini car pire que ça. Gülayimning inisi Timur inisi atlarından. Tu t'en sors quand il y en a plus. Eh ben il y en a encore. Et cela c'est tous les problèmes ou bien la musique, ça te prend les tripes, ça te prend la tête et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel, alors tu ne bouges plus les oreilles et là tu cries encore plus fort mais ça persiste. Alors on chante. Alors on chante. Alors on chante. Alors on chante. Et puis seulement quand c'est fini, alors on danse. Alors on danse. Alors on danse.
Venha um carro.
ойнала Ах, бәнілерме ойнама Анаулатын ойна көңіл күй жанын Бағындырып бей алынға сиғанын Тербететін шайқа болса бей бәрін Рина, рина, рин ярын Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен, дескен Шығы шақтан жел бұл әскен Сол ауаны тыңдап еліп өскен, өскен Шығармай кесте Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен, дескен Шығы шақтан жел бұл әскен Сол ауаны тыңдап еліп өскен, өскен Шығармай кесте Шиді тыңдалар Бешіданың ел бұп бірге шырқалар Бұл қадар, бей бұл қадар Естігенде жан сарайың ашылар Ұмытылар шашығаның басылар Жабырқасын тағы да бір есің ап Оның әрі басы бар Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен-дескен Шығы шақтың жел бұл әскен Сола өлі тыңдап елі бөскен-өскен Шығармай есте Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен-дескен Шығы шақтан жел бұл әскен Сола өлі тыңдап елі бөскен-өскен Шығармай есте Саламат боласыр, әдістер марқамат енді сүңмінен тойқынамыз қаналған саусыларымызды жұмақлаймыз. Жақсы ет өлінді көріскенше сау саламат болынды. Қоламыз келін кеулерімізді тойқынамыздан. Бәрішіміз бергілікте қол шапалан қошеметтері саусылар астында тойқынамыздан шығарып саламыз әдістер марқамат.